Salut à tous et bienvenue. Aujourd'hui, on retourne en 1987. Tube de l'été, Joe le taxi révèle une jeune fille de 14 ans, bien à l'aise dans son jean et dans ses baskets. Bien dans son époque aussi. Elle s'appelle Vanessa Paradis et pendant 11 semaines, elle reste en tête du top 50. Joli cadeau d'un parrain à sa filleule. Au début des années 80, le film culte de la jeune génération s'appelle La Boum, avec Sophie Marceau dans le rôle principal. La jeune Vanessa, âgée de 9 ans, se laisse émouvoir par les aventures de Vic. Et Sophie Marceau devient une idole dont elle affiche les posters dans sa chambre. L'oncle et parrain de Vanessa, le comédien Didier Pin, va permettre à sa filleule de réaliser un de ses rêves, rencontrer son idole. Un jour, sans lui préciser où il l'emmène, Didier vient chercher sa nièce. Grâce à ses relations, il la conduit dans un studio où Sophie Marceau enregistre son premier album. Vanessa est très émue. Derrière une vitre, elle va observer pendant de longues heures son idole avant de s'endormir sur le canapé du studio. Ce soir-là, en plus de Sophie Marceau, elle rencontre le compositeur Frank Langolf et l'auteur Étienne Roda-Gil. Avec la naïveté et l'évidence de l'enfance, elle leur demande de lui écrire une chanson. Tout se termine dans un éclat de rire et personne ne se doute que 2 ans après, le vœu de la jeune Vanessa sera exaucé. Langolf pour la musique et Roda-Gil pour le texte confectionnent en février 87 un Joe le taxi sur mesure pour Vanessa. Elle y parle d'un taxi se promenant dans Paris sur des airs de mambo. Il ne lui faudra que 3 mois pour atteindre la première place des ventes en France. Ce succès transforme la chanteuse en phénomène de société qu'on adore ou qu'on déteste. En janvier 88, au Midem, elle se fait huer par une salle entière lors de sa prestation en direct. Peu à peu, elle sombre dans une dépression qui lui donne envie de tout arrêter. Mais le succès mondial de Joe le taxi va lui faire continuer ce métier. Et rien que pour ça, je vous propose qu'on se réécoute cette chanson mythique.